Pamiarsa, tim gabungan saking Polres Bangli, Satpol PP, TNI, Dinas Perhubungan miwah lembaga sane mapaiketan nglaksanayang sidak yustisi, penertiban penerapan protokol kesehatan pencegahan COVID-19 miwah pemantauan kegiatan non-esensial anut ring aturan Surat Edaran Gubernur Bali nomor 10 warsa 2021. Kasubag Dal OP Kapolres Bangli, AKP Sang Ketut Mariasa maosang, pamargin sidak puniki kalaksanayang antuk nincapang rasa disiplin krama, mangda satinut ring pawarah pemerintah sajeroning nes panglalah virus corona. Pamargin puniki kalaksanayang ring jalur Susut nuju Kintamani. Ring pamargin inucap, wenten makatah usaha non-esensial kapanggih kantun mabuka. Tim langsung ngicen peringatan majeng pengelola, mangdane nutup ajebos usahanipun. Sektor non-esensial nyangkupin salon, toko baju, toko elektronik, dealer kendaraan miwah sane lianan kauduhang matutup. Lianan punika sektor esensial sakadi parikrama ngeninin indik pabuat pokok minakadi toko, warung, rumah makan, kantos restoran kadadosang mabuka, kawatesin antuk galah 8 wengi. Sektor esensial minakadi perbankan, sektor listrikan luiri PLN, Telkom miwah PDAM, kadadosang tetep maoperasi. Uger-uger inucap mamargi salami PPKM darurat. Nanging pet prade wenten sektor non-esensial sane kantun mabuka, sang sane nuenang usaha pacang kakeniang sanksi kantos pencabutan izin usaha. Terutama di pertokoan, salah satu toko yang ada di sini melakukan pelanggaran non-esensial, yang menjual pakaian, kemudian membuka konter teh fashion, tidak boleh. Di jalurnya hari ini, ya, dari Putra Yuda langsung ke Kintamani. Kintamani kita melaksanakan kegiatan prokes juga untuk memberikan pendisiplinan kepada masyarakat mempergunakan masker yang mereka keluar. Jadi itu saja. Kegiatan rutin, ya? Jadi kegiatan ini rutin kita lakukan setiap hari, ya, tidak mengenal libur. Jadi setiap hari kita melakukan yustisi prokes, baik di kecamatan masing-masing. Kemarin kita di Kubu, kemudian di Bangli, sekarang di Kintamani. Jadwalnya. Kaaptiang malarapan prakanti sane becik saking samian angga, pandemi COVID-19 sida digelis matilar mangda perekonomian krama mawali nglimbak. Putu Ratna, Bali TV.